Bonjour tout le monde! 皆さん、こんにちは。ワインクーティエの田辺です。このチャンネルでは、ファインワインをより身近に感じ、より気軽に飲んでいただけるように、様々なワインの情報をお伝えしていきます。今日はですね、フランス・ボジョレー地区、フルリーの、自然派作り手、ジェローム・ラコンダミンさん、作り手さんご本人が登場してくださっています。Bonjour, Jérôme! ジェミはい。皆さんね、ボジョレーっていうと、今ね、ボジョレ・ヌーボーなんかを、ちょっとつい最近飲んだよっていう方多いと思います。で、ボジョレ・ヌーボーっていうのは、ガメイっていうブドウ品種でできてるんですね。ちょっとね、この辺りのブドウ品種ですとか、ボジョレ地区のお話を今日はジェロムさんに伺いたいと思います。Voilà. Donc, Jérôme, donc, des Beaujolais nouveaux, ils sont arrivés au Japon il y a une semaine, 2 semaines. Donc, c'est la fin de la fête au Japon, un peu. Mais le gamay, l'image de gamay au Japon, c'est vraiment Beaujolais nouveau. Mm. Mais, Eh bien, chez nous, oui. le Gamay fait du Beaujolais nouveau, effectivement, quand on le vinifie d'une certaine façon sur des terrains appropriés. Mais par contre, on a des crus, hein, on a 10 crus en Beaujolais, qui, Mhm. quand on les vinifie d'une autre façon, on arrive à avoir des vins beaucoup plus riches, beaucoup plus puissants, beaucoup plus euh, pleins, qui vont durer beaucoup plus longtemps et qui vont pouvoir se conserver de nombreuses années. Donc c'est tout à Mm. fait différent. D'accord. Oui, Beaujolais nouveau, c'est vraiment un bébé qui fait la vinification de un mois. Ah oui, un mois. Oui, un Un mois. mois. Alors, on le met en bouteille à peu près un mois après les vendanges, hein. Alors que le vin de garde, hein, les vins qui vont nous accompagner pendant de nombreuses années, on attend Oui. toujours le printemps, la fin de l'hiver, pour les mettre en bouteille. Donc les vins Mhm. sont plus posés, plus reposés et plus taillés pour la garde. D'accord. Donc, ça prend 12 mois, Alors 10 ça, mois, 2 mois, 12 mois. alors C'est très c'est différent. 6 mois minimum. Et puis Mhm. après, en fonction par exemple, moi j'ai des vins, je vais les mettre 2 ans après les vinifications et l'élevage. Hein, j'ai une Mhm. cuvée haut de gamme où il y a un élevage de 24 mois en fût de chêne. Donc là, on n'est plus du tout sur du vin nouveau. D'accord. 画面というと、私たちはボジョレ・ヌーボーのイメージがとても強いと思うんですけれども、ガメイというね、ブドウ品種は決して早飲みのワインだけに使われるものではないんですね。デロームさん自身も今ちょっとお話をしてくださったんですけれども、ボジョレ・ヌーボーというワインの他にですね、ボジョレ・ビラージュですとか、あとクリュ・ボジョレーというのがあるんですね。先ほど別の動画で、説明しているんですけれども、よりすごく豊かな土壌で作られた、手をかけたガメイというのは全く別物になります。例えば、ボジョレ・ヌーボーは1ヶ月だけ収穫した後、1ヶ月だけでもう慌ててワインにして飛行機でビュンと持ってきて、皆さんのお手元に届いているんですよね。つい本当に3ヶ月前に収穫したブドウでがもうワインになっているっていう状況です。ところが、クリュのものに関しては5年、6年、7年、中には10年ぐらい熟成するものもあるんですね。ベイギスモンっていう表現をしてましたけれども、そういう熟成する画面っていうのは1ヶ月慌てて作るんじゃなくて、最低でも6ヶ月で、ジェロームさん本人が作ってるワインには中には24ヶ月、バンキャサモは24ヶ月のすごい長い期間をかけてゆっくりゆっくり育てたもの、それを熟成させて飲むっていうタイプの長期熟成型の画面というのも確かに存在します。熟成、dans ce cas, le goût et l'impression, c'est très différent. Par exemple, l'image de Beaujolais Nouveau, c'est vraiment
fruits très jaunes, le banana, fruits rouges, c'est vraiment croquant et avec toute la fruité. Et, mais les autres gamets, des gamets du tourbillissement, l'image, l'impression, c'est un peu différent par rapport des nouveaux. Oui, alors c'est tout à fait différent, mais tout est dû à la vinification qui va vraiment changer entre du vinification pour le Beaujolais nouveau et vinification pour un cru. Un Beaujolais nouveau, par exemple, la durée de cuvaison, hein, le temps de contact avec la grappe ne va jamais excéder les 8 jours. Voilà, c'est maximum. Alors que pour un cru, déjà, on n'est pas sur le même terroir. Et ensuite, on va pousser la vinification beaucoup plus longue pour que les tanins qui sont contenus dans le pépin interviennent dans la vinification et viennent un petit peu structurer le vin. Et là, on va laisser cuver entre 10, 15, 20 jours, 25 jours de contact. Donc, plus on va aller loin dans le temps, plus on aura des vins puissants et tanniques, avec quand même du fruit, parce que le Beaujolais, ça reste du fruit, mais avec une structure bien plus puissante. Voilà, c'est vraiment la différence entre les deux vinifications qui va faire aussi le vin complètement différent. Donc, avec le même raisin, on arrive à faire des vins complètement différents. ボジョレ・ヌーボーというのは、先ほども言ったように、1ヶ月で慌てて作ってしまうので、なんていうんですかね、醸しの、マセラションなんかも、8日間、1週間だけで、もう急いでワインに仕上げてしまうんですね。それに対してですね、そのクリューのワインっていうのは、まずブドウ自体がテロワールっていうか土壌が違いますので、土壌の、テロワールの、が反映されているブドウなんですね。まずブドウがちょっと全然違う。で、そのブドウを醸造するときにですね、10日から25日ぐらい長い時間をかけて、ビニフィカションをするんです。で、これはなぜかっていうと、その間にですね、皮の部分、今写真が出てますけど、皮の部分にアントシアニンっていうのがあって、そこから、色素であるとか、タンニンと言われる渋み成分であるとか、ワインに骨格を与える、要素であるとか、そういったものが抽出されるんですね。すぐギュッてジュース絞って8日間でパッともうアルコールにしちゃうんではなくて、そういったものをゆっくりブドウから抽出させるっていう作業、長い作業があります。で、その後にもガメというのはフルーティーさ、ふるいてっていうのがまず代名詞ではあるんですけれど、その果実味の奥にそれをしっかりと支えるピーサンス、力強さ、タンニン分というのが、この醸造で作られていくんですね。だから樽で、何ヶ月も熟成させてもへたらない。ボジョレ・ヌーボーなんか樽で熟成させても途中でもうワインの方が負けちゃって、もう本当に下手っちゃうんですけれど、もともとの作り方が全然違うということです。なので、同じガミーというセパージでも2つ全く全然違う作りなんですね。はい。で、今、テロワールっていうお話が出てきました。クリューのテロワールが違うっていうことなんですけれど、例えばそのジェロームさんはフルリーでワインを作っているんですね。フルリーのテロワールについてちょっと聞いてみましょうかね。Alors, Jérôme, donc cru, la vinification du cru, c'est différent. Mais cru, le terroir du cru lui-même, c'est différent également. Donc, tu es basé sur Fleury. Tu peux expliquer un petit peu des terroirs de Fleury? Oui. Alors, le terroir de Fleury, c'est un terroir particulier, puisque on est une des rares communes du Beaujolais à ne posséder à 90% que du granit rose. Donc, c'est vraiment c'est un très très vieux sol, hein, qui est très très vieux, hein, et qui a été dégradé à l'état de sable. Et donc, le sol, quand on regarde le sol, il est complètement rose.
avec des Mhm. petites billes de rose. Et donc, on a vraiment ce côté particulier à Fleury. Par exemple, un Mhm. Beaujolais village sur lesquels je fais le Beaujolais nouveau, on est plus sur du limon, de l'argile, du sable, alors que là, on est sur du granit pur, très peu profond, hein. On a seulement 40 centimètres de terre à peu près, donc des vignes qui vont souffrir, hein, qui vont craindre, enfin, qui n'ont pas grand-chose à manger. Donc ça va concentrer les raisins vont être plus petits, vont être plus sucrés aussi, et donc on va avoir un terroir assez exceptionnel sur Fleury, complètement différent des Beaujolais villages. D'accord. Des épaisseurs de 40 centimètres et des Et après, terroirs de on a la granit rose, c'est au-dessus du, du, du couche Non, non, il y a 40 centimètres de terre de de granit. granit. Et D'accord. dessous, on a la roche-mère, on a la roche-mère qui, elle, les racines ne vont pas dans la roche-mère, quoi. Elles ne peuvent pas pénétrer. Donc, on a vraiment très peu de sol profond. Voilà. Donc, c'est vraiment des terroirs très pauvres et qui sont dédiés justement à la vigne. On ne peut rien faire pousser d'autre que de la vigne, hein. On ne peut pas planter du maïs ou du blé, hein. C'est pas possible. Voilà. OK。はい。ですね、フルギーのその、土壌の話を聞いたんですけれども、ここにあるのが、グラニットコーズ。ここに書いてますけど、グラニットっていうのは花崗岩のことです。コーズっていうのは、ピンク色なんですけれど、日本語で言うと赤色花崗岩という、土壌なんですね。で、それが、90%、フルリーの区画ですね。ジェロームさんの畑以外も全部のフルリーの90%はこの赤色花崗岩グラニットローズが中心になった土壌なんです。で、このグラニットローズっていうのが、とてもその古い花崗岩なんですよ。花崗岩っていうのは、結構硬いっていうイメージ持ってらっしゃる方もいるんですけれども、もう本当に年数が経っているので、もうボロボロと崩れて、サーブル、砂のようにね、もうボロボロと崩れるぐらい、もう本当に、古い土壌なんですね。はい。で、それが、あることによって、このフルリーの、味の特徴が出てるんですよ。で、大体ですね、その土地っていうのが上から40センチぐらいの幅が、そのグラニットローズです。赤色花崗岩。で、その下はホシュメー、岩母ですね。硬い岩盤になってるんです。で、ブドウっていうのは結構過酷な場所の方がよく育つんですよね。で、これって本当に典型的なブドウにはとってはとてもいい土壌なんです。反対にこういうね、過酷な赤色花崗岩と、岩母しかないようなところでは、普通のね、シリアルとかね、穀物とかはね、まず育たないです。シリアルとか穀物はすごく豊かな、肥沃な土地じゃないとね、育たないですのでね。はい。で、いうことはあります。で、他のボドレー地区っていうのは、リモン、アルジール、サーブルって言ってましたけれども、石灰石ですとか、粘土、砂っていうのが中心なんですけれども、フルリは本当に見事にグラニットローズ90%。反対にグラニットばっかりあるから、この区画はフルリーですよっていうふうに決められたわけですね。Donc, le Beaujolais, avec le granit rose, ça donne quel goût au vin? Alors, ça va développer plutôt des tanins assez délicats, assez fins. On est vraiment sur de la finesse et de l'élégance sur Fleury. Souvent, les gens un peu connaisseurs dans le vin vont comparer le Fleury à du Volnay en Bourgogne, hein. On est vraiment sur ce genre de vin très fin, très élégant. On n'a pas énormément de puissance, hein, en Fleury. C'est vraiment la longueur. C'est des vins très longs, très fins et très élégants. Donc on est plutôt sur des arômes floraux, comme son nom l'indique, hein. Fleuri vient du mot fleur, hein, tout simplement. Et donc on est vraiment sur des vins considérés comme féminins par l'élégance et la précision du vin, quoi. Voilà, c'est vraiment des vins
très simple et très fin, très élégant. フルリーってどんな味がするのかっていうのを今説明してもらったんですけれど、エレガンスさ、エレガンスって日本語でもわかりますよね。エレガンスとデリカテス、本当デリケート、繊細でエレガントっていう表現をしてくれました。さっきもちょっとね、醸造のことを説明したんですけれど、土壌もしっかりしてるし、ブドウもしっかりしてるので、作りは本当にがっしりしてるんです。なので、皮からタンニン分、渋み成分はしっかり抽出してるんですけれど、それがあまりその力強く、パンチが効いてるとか、強いっていうイメージがないんですね。強いんですよ。強いんですけど、表現がとてもエレガントなんです。で、本当によくワインを飲んでいる方なんかは、ブルゴーニュ地区のボルネーに似てるよねっていう表現をする人がいます。もちろん、きちんと作った長熟タイプのフルーリーに限りですよ。早飲みのフルーリーじゃなくてね。で、本当にとにかく余韻が長いですし、味が調和が取れててまろやか、丸いんですよ。で、フェミナン、女性的、エレガンスに通じますよね。で、さすがにフルリーという名前がついてるんですけど、フルリーってフラワーから来てます。フローラル。なので、まさに花の香りがするんですね。花の香りがして、エレガントで、デリケートでって、もう絶対飲んでみたいですよね。はい。そういうとてもちょっと特別感のある他のボジョレとは違った、味わいを持つクルです。はい。で、フルニーについて、ジェロームさんがいくつかキュベを作ってますので、そのキュベの詳細をこの後別のビデオでご説明します。よろしくお願いします。